sale aganskajok. Ia TMC-ni president-an NPP-na support ka·enga. Zenith ia NPP-na support ka·aha, Madan Bagatana support ka·esa MP-ko chakatenga. Zenith NPP-na support ka·jaengama ripengrang? Aban! Inirang rang·daterang sibongkua public-ko. Jinmarang dakpatokchade, bodarang na·song, ine inkuenga public-koba. Ripengrang, ia somoio na·simangna angni Meghalaya a·dokni Chief Minister, Sir Conrad K. Sangma, jean National President aro jatni pagipa ong·e da·alo an·chingko re·baenga. Bini salamkoba na·simangna ra·baa. Aro an·chingni candidate, A·chik ma·gipa, Madam Agathani salamkoba na·simangna ra·bana gita kusi ong·enga. Angade da·alde na·simangna kenman·enga. Minggni reason anga da·alo kenenga. Na·simangde salgrosa, salgrode ka·sinrokrok agangipa area-sa ong·anigimin. Angade Attong area-nisa, Baghmaranisa ong·anigimin. Chingni A·chik gimikan aganronga, Baghmara jolkode, Attong jolkode, prayer meeting ka·akon nokdang ong·engakon ine katang pil·tokaenga. Una angade ku·sikba rakanigimin, raktuba angade sound system komiataibo. Anga unaba kenman·enga. Mingsakgipa angara chingchipakde duplicate pamong donaia. Ia Baghmara chipakde, ia angniba ada tangan. Congress-ni candidate, Salengkode duplicate pamong donaia chingchi Baghmara chipakde. Angara apsan biniba mahari. Na·songde chanchionggen, ia rakamde Salengni mahari. Saleng gita bingmong mangmang ku·sik silgija sae ramjokode chingko ine kenonggen. Anga dakba bang·jawa. Kebangchina gita, aganchina gita ska. Jeba ong·china, anga da·alo na·simang sakantiko mitelengon. Skanggipa anga na·simangko, North Garo Hills-ni pilak citizen-rangko, ma·gipa pagiparangko, chadambe sakantiko, 2023 bilsio, chingni general election-o na·simangni ka·sabee, Pa Conrad Sangmana, NPP party-na vote-ko on·anina district gimikni citizen-rangko songdonggipa sakantiko anga mitela gita ska. Jenan A·chik a·songni manderang okkriengachim, jenan A·chik a·songni manderang bi·ahachim, jenan A·chik a·songni chadamberang nangnikachim, uako chu·sokatna na·simang skanggipa ku·mongani sakkiko on·e district gimikni MLA sakbrikon NPP party-oniko na·simang on·ataha. Uana na·simangko mitela gita ska. Aro ia sakbri MLA-rang an·chingni Meghalaya a·dokko rikanina Pa Conrad Sangmana bilakbegipa krongrang gita ong·chongmotaha. Anga iana da·alo na·simangko da·alo mitela gita skenga. Iana na·simangna Nokgipa Isolni patiskani ong·gen ine anga ka·donga aro anga bebe ra·a. Ine biako chanchiatpilengon, anga chanchiatpile mijao namen duk ong·engachim. Nokgipa Isol an·chingna ka·sajaode, A·chik jatrangna ka·sajaode, na·simang sakbri district gimikni MLA-rangko NPP-ko watatgenchim ong·oba, an·ching chu·sokjawachim. Maina an·chingni A·chikrangonian MLA sakgni sakgittam MLA-rang mesni kimilko gane, CL gita A·chik jatko ra·ona, A·chik jatni against-o kam ka·na re·ongkatgiparangko na·simang da·alo anga sakki on·angna gita sikenga. Sak 24-oni sak 18 NPP MLA-ko na·simang A·chik a·songoniko watataha. Saksa Baghmarani independent uaba NPP nokdangonian ong·a. Sak 19 NPP-ni MLA-rangko A·chik a·songni songdonggiparang watataha. Namen rasong chabe. Jatko a·songko rikchina, A·chik a·songko dilchina ine sak 19 NPP MLA-rangko A·chik a·songni manderang 2023 bilsio watataha. Indiba paksachi mai ong·ska, Khasi Hills, Jaintia Hills-chi, mai propaganda. 2012-oni 2018-ona Dr. Mukul Sangma, Meghalaya a·dokni Chief Minister bilsi 8-na ong·aha. 2018-oni 2023 bilsiona Pa Conrad Sangma Meghalaya a·dokni Chief Minister ong·aha. Uana skang an·chingni manderangko bang·a kragipa, angni pajongtang, Pa Salseng CH Marak, Meghalaya a·dokni Chief Minister ong·aha. Uana skang an·chingni pagitcham, Pa PA Sangma, Meghalaya a·dokni Chief Minister ong·aha. Uana skanggipao, Pa Captain Sangma, jean angni pa mamatang gatchong, Pa Captain W Sangma, Meghalaya a·dokni Chief Minister ong·aha. Uni gimin an·chingni jong ada no abirang, Khasi Jaintiarang, 2023-o A·chikrangko Chief Minister on·na nangjawa, Khasirangko Chief Minister on·na nanggen ine krenge, propagandarangko ka·e, common politics-ko kale, ia NPP A·chikrangni party ong·a, A·chikrang manang salaba Chief Minister ong·na man·jawa, ong·na nangjawa ine krenge, propagandako ka·e, uamang election 2023 bilsio election-ko susaha. Indiba uni gimin, Khasi Jaintia Hills-o ge 36-oniko NPP-rang sak 8 mangmang MLA-ko man·rikajok. Sak 28 NPP-ni against-o, A·chik jatrangni against-o, Khasi Jaintia Hills-o vote-ko on·aha. Ripengrang, A·chikrang ku·mongjaode, ia jatni dilgipako an·ching ge·songna gita man·jawachim. Uni gimin, 2023-ni counting ong·ani ja·mano, ia sakgittam manderang tom·srokaha. Pa Ardent Basarah, VPP-ni President, Dr. Mukul Sangma, Saleng Sangmako sakgittam meeting srokaha. Ia bilsi, A·chikrang Chief Minister ong·na man·jawa. Na·simang chingna support ka·na nanggen, ine Ardent Basarah meeting-ko ka·dile. A·chikrangoni angni ada tanggipan man·a. Ada Saleng aro Dr. Mukul, A·chikrangko Chief Minister donna man·chongmotjawa, ine jak songpae UDP-ni Metbah Lyngdohko Chief Minister tarienba, NPP-ko minus ka·e, Conrad Sangmako Chief Minister donjawa, ine krenge, Saleng aro Dr. Mukul krengdile, Ardent Basarah baksa rake kamko ka·e, uamang meeting srokaha. Indiba ada Salengni aganako sakate knaenga, mande jeko chanchia, nokpopoko dingtangata ine agana. Ua da·o songbakgipa dongenga. Saleng Sangma aganenga, bisong, meeting ka·jokchim, Metbah Lyngdohko Chief Minister songna, ada Salengan Home Minister-na tik ka·soana. Bian, biade haida jumang rimchakgrok Home Minister ong·na. Ja·mande mai ong·jok, cabinet sualmitengon Nokgipa Isolni kam ka·aniko da·alo agana gita sikenga. Nokgipa Isol HSPDP-ni sakgni MLA-rangko su·guna sikatokna. Su·koba Salenga aganane. Ja·mande sakgni MLA-rang su·guna sikeba katangeko gimachipaitokna. Bisongni chanchiako Nokgipa dingtangataha. Skango Babylon Tower-ko ong·gipa obosta gita ong·aha. Chanchiatbo ripengrang. Conrad Sangma, A·chik jatni an·ching atchigipa depante, Chief Minister ong·gnioniko, an·chingni MLA Pa Ada Saleng Sangma, Dr. Mukul, A·chikrangni against-o jakku gangaha. Da·alo A·chik a·songni chadambe chanchiako nikna man·gen. Iako chu·sokjajok. Sakan gita, Ada Salengni agan gita, su·guna sikatemung change ong·ataha. Nokgipade jedakeba kamko ka·aia. Uni ja·mano ia chu·sokjajok. Nokgipa Isol A·chik jatni dilgipa depante Conrad Sangmako jat gimikni bi·aniko uie Chief Minister songaha. Mai ong·jokni ja·mano Ardent Basarah bini sikaniko chu·sokatna gita bia jakku ga·aha. Ja·gittam ja·brini ja·mano Meghalaya a·dokna sualanggimin job reservation policy-ko, A·chikrangna 40, Khasi Jaintiana 40 sualgiminko A·chikrangna komiatna nanggen, chinga Khasi Jaintiasa poraiske bang·batjok, ine iako dingtangna nanggen, ine Ardent Basarah sal 8-na okkubu chaka dake. Chaka ong·ja chaka dake inesa aganenga maina attam attamode bia mi cha·anaro. Tambu dakgipa. Okkubu chaka dake A·chikrangni against-o Jok re·japen policy-ko, an·chingni mipalko ra·sekna re·mikkangaha. Ripengrang, na·simang gisik ra·a. An·chingna communal politics-ko uamang a·bachengaha. Uano Congress-ni General Secretary, Pa Charles Mangner, Honorable MLA. Mawatini Honorable MLA Charles Mangner, Congress-ni General Secretary, maiko agana, ia job reservation policy-ko review ka·na nangchongmotgipa sal somoi sokaha ine Congress Party iako ku·ataha. Iano ada saleng jak dongjama? Changgni, A·chikrangni Chief Minister ong·gniko ada saleng salongkatna gita jakko ga·achim, nokoba chol on·jajok. Gnigipa job reservation policy-ko review ka·na nanga ine Congress Party General Secretary Charles Mangnerni agangipa katta uamangni tom·e chanchirimani ku·atgimin katta ong·engen. Iano an·chingni MP candidate ada saleng jak dongjawama? Bia da·alo ku·rachakna nanggen. Adata ong·e anga da·alo adata angnide adata man·a. Anga da·alo biko demand ka·enga. Bia maina soi ka·pana nanga? Bia maina ku·mongpana nanga? Ripengrang, da·alo angni ada tanggipa saleng MP candidate-na chakatenga. A·chik jatni Chief Minister ong·gniko nikna skijagipa mande maikai A·chik jatni MP ong·gnok, da·alo angni skani ong·enga. A·chik jatni job reservation policy-ko review ka·na chanchipagipa dol Congress Party maikai bia jak sngilpae A·chik a·songni chadamberang against da·alo bia re·mikkangangnok. Iana bia A·chik chadamberangna da·alo kema bi·na aro parakna nanggen ine anga da·alo aganenga. Da·alo ada salengko bon·e alamala aganchengkuna. Da·alo angni ada tanggipa saleng pamong ong·onga. Ia public-rang dolgni dosko anga aganonga. Ia an·ching manderangba mondolina kam ka·nade gong·ja. Chingni mondoli apsan. Easter Sunday-oming Christmas-ode bench chakja. Gilja re·na gong·toka public-rangba. Ia politician-rangba election-ode Christian mondoli dilgipa gong·toka. Ada salengba da·ororode mondoli bilongen active. Mijaora na·simang aganongakon Jisuko re·baplatengana da·o tik tak election-o. Re·baplatengana video nikongjok. Da·o maiba kai Jisu re·babebeming bini katta salgijachi sai mitam tik ko kam re·bajokode. Aya saleng, na·a salgichi doda krade de biko rimdoanggenba. Doroksa gala roksa bana saleng. Da·o re·baode. Unaha chingode, Baghmaraode mande tangchokona duplicate pamong dononga biko. Bini sai mitingrangko katta jatki salgijachi na·song North Garos with due respect, na·song North Garos na main mature ong·gipa citizen-rang ong·a. Dakgipa kattarangko knana main kra·chani ong·a, jat gimikna katta salgijachi agan mitingo, sai mitingo Jisu re·bajokode, biko salam ka·ango, Jisu mikkangan niangjawa biko. Jeba ong·china, anga kema bi·a, ka·dingaha, aganaijok. Indiba ia election-ni somoirango, Isolni kattako, Sastroni kattako agane, manderangko deke agane namen, basakobade kraede nikja. Uni gimin mondolina ka·saode, Jisuna ka·saode, gilja re·bo, bak skongni baksako tokbo, ia bang·batan election-ode Christian ong·toka, ia manderang Christian-ni kattako adao agangiparang giljan iama re·jaonggenma, pamongrangsa ainoa. Aro bak skongni baksako on·enggenma, on·jaenggenma, account knia ainoaming. Unigimin haida, mikkang sidi ia election-o agre Christian, agre toromni gimin agane campaign ka·giparangkode, pamongrangko mongmoleming sie dona namgenko bisingni dantula. On·giparangko, bak skongni baksa on·tokgiparangko. Unoha namea inoa. Uni bangni mongmolani, dakgipa election somoio, hai mondolini kattako, Isolni kattako agane, an·ching namgijagipa kamrangna an·ching manderangko aganjaode namgen ine anga da·alo didina gita ska, aro angaba kema bi·a, anga maikoba agan sreta ong·ode. Ripengrang, ia somoio anga da·alo na·simangna aganengon. Angni pagipa da·oba dongenga. Angni pagipa mijao sing·ana pamong saksao. Anga bang·a biaprango aganjok. Ia pamong, ia election bateko bang·a manderang toleba agana, namakoba agana, namgijakoba agana, ia election agangipa agana pap nangjawa pamong, ine sing·a. Pamongba chanchia, basakobade pamongrangba campaign ka·ataia chokona. Fatherrangba chakgipade chakataia robo. Tona deaconrangba campaign ka·a basakobade. Gimikko bana support ka·na sikenga. To gimik agangipa pap ong·genode namangmangjawakode pamongba chanchiakon. Baba sing·aina, de pamong aganpita. Pap ong·a ong·jawa election-o agangipa kattarangara ine sing·ora pamongba ru·ute chanchieming. Ia pajo, election-kode Gitel jako ra·jakonde, agane donaiana. Aina Gitel jako ra·ode, ada sale ong·de bang·an pap bilongna chokchak ia. Kolo masokna. Ode ia da·alo anga, ia Citizen Amendment Act ingimin anga da·alo agane donangna gita sike. Jekon na·simangna misinform aro ong·gija kattarangko agane, haida jangatenga bang·a gnang. Da·alo anga, ia Citizen Amendment Act-ni documents-ko anga da·alo ra·bata. Government of India-ni publish ka·gimin Government Gazette-o publish ka·gimin documents. Ia Citizen Amendment Act-ni merit demerit-kode anga aganjawa. Indiba iani factual-ko anga on·tisi talate donangna gita sikenga. Jekon na·simangna haida ada saleng ba gipin dilgiparang aganenggnok. Anga da·alo iako on·tisa talate donanganisa ong·aigen. Unigimin na·simang salengni agangipa ong·ama, angni agangipa ong·ama, na·simang sandie niaibojok. Citizen Amendment Act ia bill-ko 2023, sorry, 2003 bilsirangonin iako plan ka·aha. Iako plan ka·jok. 2003 bilsionin. Iani miksongara mai? Pakistan, Afghanistan, aro Bangladesh. Pakistan, Afghanistan, aro Bangladesh. Ia a·song ge·gittamoni toromni gimin saoba a·rikako man·e India a·songona katnape donggiparang dongode, toromni gimin a·rikako man·e India a·songona katnapgiparang, jean Hindu, Christian, Sikh, Buddhism, Parsi, ia toromko ra·giparang. Hindu, Christian, Sikh, Isai, Buddhism, ia toromko ra·giparang. Jean Muslimrangni jakchi, Musalman toromko rikenggipa Pakistan, Afghanistan aro Bangladesh, ia a·songrango toromni gimin a·rikako man·e, sotana kene, dokasatana kene, India a·songona katbrange donggiparangna Indiani citizenship-ko on·na ine tarigimin bill ong·a. Iano ka·tongmak mija bilsi pass ka·jok. Indiba 31 December 2014. 31, 31st December 2014. 31 December 2014 bilsina skang katnapgiminrang dongona Indiani citizenship-ko on·na ine iano seaha. Indiba iano Muslim jatrangko, Musalmanrangko include ka·ja. Muslimrangko iano include ka·ja. Da·alo ia bill-ko ra·bachengmiting somoio former Prime Minister Dr. Manmohan Singh, Congress-ni senior leader, former Prime Minister, 2023 bilsio ia bill-ko ra·bana nanga, aro iako pass ka·na nanga, ka·sachi, A·chikkuchide maike agangen humanitarian ground. Ia manderangna ka·sachake, ia bill-ko pass ka·e, Hindu, Christian, Sikh, Isai gimik, haida iano Muslim-ko man·engen ine dabiakna gimik detail-kode. Ia manderangna Indian citizenship-ko on·na nanga, ine Indian Prime Minister gitcham Dr. Manmohan Singh-an iana dabianiko dakaha. Now the question there, who is Manmohan Singh? Who is Saleng? Apsan Congress-ni leader ong·jama? Ia bill-de dakesan pass ka·a. Indiba BJP-rangni ia bill-ko pass ka·ani somoiora Muslim-rangko include ka·ja. Musalman-rangko. Maina ia Muslim-rangara Assam-oba ong·ja maina, gisik sajala, haida ino dakode gisik kema ka·aibo. Anga chanatenga, chinga South Garo-o gipin jatrang ne, Bangal rori Hajong Kochu gimikko chane, chinga South Garo-o sak 8000 donga. Total population gipin jatrang. Na·song Williamnagar aro North Garo Hills-ko chane, East bong North-ko chane, batang bilsi 5-na skang census-ko niode, na·simango 12,000, 12,000 population donga. Indiba, West Garo Hills, Dadenggre Subdivision, Phulbari, Tikrikilla, Rajabala, ia gimikko chane, gipin jatrang 3,50,000 Musalmanrang ua a·dokrangona rakatbajok. Ia manderangna iano include ka·ja. Congress-rangara haida Muslimrangkoba include ka·ako nangnikachimkon. Haida iaba bisongni question ong·naba gnang. Da·alo jeba ong·china, an·ching Meghalaya a·dokde ia CAA, Citizen Amendment Act ba bill, ia bill merit-ba ong·bo, demerit-ba ong·bo, iako chingni Meghalaya a·dokode, maina India government, India a·song gimingo ra·gatna gita am·achim, indiba an·chingni Chief Minister-ni rake dabiani gimin, Pa Conrad Sangmani rake kam ka·ani gimin, ia Citizen Amendment Act ba Citizen Amendment Bill, an·chingni Prime Minister, India a·songni Parliament, Meghalaya a·dokko ia bill-ko ra·gatjawa aro ia niam Meghalaya a·dokko apply ong·jawa ine Parliament-o pass ka·a ripengrang. Uni da·alo Citizen Amendment Act-na an·ching ia Meghalaya-o sko saaniba dongja, kenaniba dongja, uni maina jeon Sixth Schedule donga. Uano ia Citizen Amendment Act ia bill-ko an·ching Meghalaya-o ra·gatja ine da·alo talatna gita skenga. Ripengrang, maina gipin state-na sko saa? Assam-oba jeon Sixth Schedule donga. Uano ia bill-ko ra·gatja. Indiba Maharashtra, West Bengal, ia Bihar, Delhi dakgiparangona ia bill-de apply ong·gen. Ripengrang, an·chingni Captain Sangmani somoio, J.M. Nicholas Engni somoio, an·chingna Indian-ni Constitution-o Sixth Schedule-ko an·chingna ra·gate donangjok. Jean an·ching chasongni chasongna ia an·chingna niam ong·a, an·chingni land right, an·chingni jatni dakbewalko ripingna ian ong·a. Uni gimin da·alo, ia Citizen Amendment Act aro Bill, an·ching Meghalaya-o iako ra·gatani dongja, an·chingna jajrenganiba dongja, ine anga da·alo talatna gita kusi ong·a. Indiba, da·ororode ada salenganiko aganbengachim. Biaba mija bilside 2018-ni 23-ode ching baksan government rika. Aro biaba iako bon·ean bia. Uni gimin bian agana, ia maina, angan donga ua meeting-o. Ada salengan agana, ia Citizen Amendment Act, maina chinga MDA-rang meeting-o sing·chengesa. Maina India gimikko ra·gatgnigipa ia CAA-ko an·ching champengna gita man·jawa. Uni gimin MDA sorkari, Conrad Sangma pilak MDA-ni member-rangko uano meeting call ka·a. Meeting call ka·a, sale maiko agana? Dilgiparang maiko agana? Ia CAA Meghalaya a·dokko exempted ong·a ong·ode, Meghalaya a·dokko apply ong·ja ong·ode, amingba ong·jawa aro kenwangani dongja ine unanimous. Unanimous, iarangko gimikan uia, indakesa iako tick ka·aha. Aro ada saleng men uia, bia iako da·o bikpile aganenga, ua somoi mitingon aganabade bia aganna gita nangachim. 2018-oni 23-ode bia bikode aganjarok. Indiba da·oha aganoa. Da·alo jeba ong·china iako talatanisan, indiba angni rongtale talatanira, Citizen Amendment Act ba Bill Meghalaya a·dokko ra·gatja. Indiba Sixth Schedule-ba, badiaba Assam, West Bengal-ode ra·gatja, ua apsan dake, ia apsan obosta ong·aha, ine da·alo talatanisan ong·aia. Ripengrang, da·alo anga na·simangko bon·kame, iano samapna gita sikenga. Da·ororo Shillong songjinmachi na·simang iangode niken. VPP-rang, A·chikrangni against-o, NPP-ni against-o, so·so jengjeng da·alo an·chingko ong·atenga. Job reservation policy, an·chingni A·chikna Chief Minister ong·aniko ra·on galna namen propaganda ka·enga da·alo. Uni gimin maiba ka·e, maiba ka·e, Shillong songjinmao VPP, Ardent Basaiawmoit Party, MP-ko man·a ong·ode, Meghalaya dok gimikna so·so jengjeng ong·gen ine niksamsoenga, namen kenani ong·beenga, namen communal politics ong·enga. Maiba ka·e ia VPP-rang MP-ko man·genchim ong·ode, uamang Khasi Hills Autonomous District Council-koba uamang capture ka·gen. VPP-rang District Council rikode, Khasi Hills-o dongenggipa A·chikrang, Hajong, Koch dakgipa, Nepali dakgipa, Bengalirang, baditan sasti aro sinjetaniko man·gen, da·alo an·ching uamangna chanchiatna gita nangenga da·alo. Mijao Umsningo NPP-ni dakgipa meeting-o VPP-rangni re·bae, hala ka·enba, dakgrike su·grike meeting-ko ka·na gita man·jaha. Mawlaio, Umsningo, Jaiao, NPP-rangni meeting ong·achim, Madam Ampareen-ni. Uano VPP-rang re·bae hala ka·enba, golmal ka·enba, srike, a·boke, dakgrik su·grike, NPP-rang meeting-ko ka·na gita man·jaha. Iara mai ripengrang, iade, Dr. Ampareen-ni, Prestone Tynsong-ni, Sniawbhalang Dhar-ni against-o ong·ja. Ia propaganda Conrad Sangmani aro A·chik manderangni, an·chingni against-osa uamang communal politics-ko a·bachengaha. Uni giminsa iamang Conrad Sangmako Chief Minister ong·atgija, Khasirangoni Chief Minister ong·na nanggen ine a·bachengachim. Ripengrang, da·alo angni question na·simangko. Ia MP election-o A·chik a·songni chadamberang, A·chik a·songni manderang, Pa Conrad Sangma baksa ku·mongjaode, ba Conrad Sangmani jakpongko bilakatjaode, VPP-rangni ku·rangko agangipa, VPP-rangni ja·kopko agangipaming da·alo apsan ong·gen. Uni bina minggni, na·simang da·sio aganjok, Chief Minister post, job reservation-na, Khasirang, VPP-rang roken da·o politics-ko, propaganda-ko ka·enga. Da·alo A·chik manderang, A·chik a·songni manderang, na·simangni reaction-ara mai? Na·simangara VPP-ni ku·rangko agangenma, A·chik jatni ku·rangko agangen? Anga da·alo North Garo Hills-ni manderangko ra·bie, A·chik a·songni manderangna ia ra·bianiko on·na gita sikenga. Na·simangara VPP-ni ku·rangko agangenma, ma angade A·chik chadambe, A·chik jatni ku·rangko agangen ine agangen? Na·a A·chik ong·chongmotode, A·chik jatna ka·saode, A·chik chadambeni mikkangchini re·baaniko na·aba bilakatna sikode, angniba daito ong·e ong·ode, na·a Conrad Sangma baksa, jat gimik Madam Agathana na·simang ku·monganiko on·na gita nanggen. Indiba jerangan Congress Party-na, jerangan TMC-na vote-ko on·gen, ia manderang VPP-ni miksonganina jaksnilpagipa, jaksongdopagipa, Ada Salengmangni, Dr. Mukulmangni dol ong·gen ine anga da·alo aganatna gita kusi ong·enga. Ada Salengsa, Dr. Mukulsa, A·chik jatni Chief Minister ong·aniko nikna sikjae, meeting sruke, Ardent Basaiawmoit baksa meeting sruke, Conrad Sangmako A·chik a·songni depanteni Chief Minister ong·gniko salongkatna gita am·achim. Na·simangara da·alo badina agangen? Anga da·alo iako sike donana gita sikenga. Uni gimin sawa uamansa ia A·chik jatna ka·saa, ia 19 tariko chanani ong·gen. Jerangan Madam Agathana vote-ko on·a, na·simang A·chik chong·mot ine sakkiko on·gipa saksa pagipa, saksa ma·gipa, saksa depante ong·gen, ine anga da·alo agane donana kusi ong·a. Indiba anga jat jeba ong·china, anga jattako dal·e ra·ja ine inode, na·a Congress-na, na·a TMC-na vote-ko on·na gita man·gen. Indiba gisik ra·bo, knalo VPP-ni a·sel A·chik jatrang, A·chik a·songrang sastiko man·na nangode, sinjetaniko man·na nangode, Na·aba VPP-ni ku·rangko aganpaengani gimin na·aba saksa responsible. Nola jat gimikchi ong·ani somoio, biko ong·ani somoio na·aba bak on·pagipa ong·gen ine iako gisik ra·e vote-ko an·ching da·alo DDA donana gita skenga. Ripengrang, an·chingni A·chik jatrang, A·chik a·songni manderang namen ja·manchakenga. Da·alo Education Minister ong·e iako uienga. Poraie skiani namen ja·manchakaha. Na·simang North Garo Hills-ba, anga gisik sajama na·simang namen ja·manchakaha. North Garo Hills ru·uta bilsirangoni iano namnamgipa college, the medical institutions, school-rang, kal·chakram, ramarang dongna nangachim. Indiba da·osa North Garo Hills-o ia Mendipathar College-na mangmangan, ia government-sa, Conrad Sangmani government-sa, people, college sanction ka·enba, sak 24 sanction post-rangko iano on·aha. Anga gipin miksonganirangko aganna gita da·o man·jawa, college-na mairangko chinga government dakna gita miksongenga, uarangko da·o election, model code of conduct ong·engani gimin, ia somoio parakna gita, aganangna gita man·jawa. Ripengrang, mikkangchi North Garo Hills A·chik a·songni skotong gita chacha ong·a. Paul Lyngdoh, an·chingko maiko agana? Captain Sangma, Purno Sangma, Salseng Marak, Mukul Sangma, Conrad Sangmako Chief Minister baseani gimin Khasirang sko saengon, Khasirang maina chinga Chief Minister ong·na man·ja ine aganengon, Paul Lyngdoh maiko agana? Ia A·chik jatrang, A·chik jatrangara namen mature ong·gipa, gisik gnanggipa jatrang ong·a ine an·chingko de·mitela, de·mitele aganaha. Namen rasongcha. Hai jat gimik rasongchana. Ia somoio an·chingni NPP government ong·enga, an·ching sorkariko rikenga, hai mikkangchi an·ching ku·cholsan ong·na. Mejao anga, na·simang bilding bilding gipin party-na po·one maming lapkoba man·jawa, Congress-rang sorkarikoba rikjawa, MP-koba saksa ong·aigen, mejao ada sal angchi skul nok demand ka·na re·baa. Angjong, angni skul nokkoba ge·sakode ra·paboto, ine anga Education Minister ong·jokona, bini skul, primary school ge·sako demand ka·na re·baa angchi. Anga chanchinijok. Da·o, biade opposition-osa MLA. Mamingko dakna gita man·jawa. Ada saleng MP ong·e iangoba Meghalaya House-on bon·aigen. Delhi bajarrangko bajar cha·ramesa bon·aigen. Maming chakna gita man·jawa. Saksa dengdeng, chinga Baghmarao-de, Congress-de, district president-ba dongja, committee-ba dongja, block president-ba dongja, polling agent-ba chingode district-ko bokon appoint ka·jawakode. Ada salengde care-ba ka·ja bide. Bide skang dombe film-o kal·a gita ialamala YouTube-one. Angko video ka·bone ine watari ong·a bide. Ian bi kamde. Committee-ba songja. Uan bone. Re·jojo aganoba YouTube-na, film kal·ana, maiko, maikobana. Uan bone. Biba serious ong·ja. Anga mejao Madam Deborah-na sing·a. Madam ia, ada salengara, gisik na·a chakatongama? Ong·jana jong, angasa chakatanichim, angasa, man·ara man·jawa. Ine anga koros mena bon·aigen, angasa salengko, de jong na·a chakatongkode ine, ia taisa ba, formality na chakatongko biaba, naia Madam Deborah. Formality na biaba chakatonga. Man·jawanin uia. Indiba, iakosa agana mande, songo cha·u ronggipa dongode, amkani do·gipa amgang ong·gen ine potaia. Amkani gue cha·uba amgang ong·gen ine potaia. Da·ororode, salengni gisikoba, Zenith-ni gisikoba, madam aganatako nikongajokona. Mandede an·tangni gimide aganode pa·ja. Bisong meeting-ana. Ada salengming, Zenith-ming meeting ka·ane knaenga. Saleng aganjokna. Aya, angade an·tangkode maiko agana. Na·a angni gimin aganbo, anga nang·ni gimin anga meeting ka·grikana. Salengni gimin binaskode, Zenith-ni speech-ko knabo. Zenith maiko agana? Ia saleng NPP-ni dummy candidate, Madam Agatha-na support ka·esa bia MP-kon chakatenga, ine Zenith salengni gimin aganskajok. Bebe ra·ama ra·jawa anga uijajo. To saleng aganskajok. Ia TMC-ni president-an NPP-na support ka·enga. Zenith, ia NPP-na support ka·a, Madam Agatha-na support ka·esa MP-ko chakatenga. Zenith NPP-na support ka·jaengama ripengrang? Aban! Ine rang·daterang sing·okua public-ko. Jinmarang dakpatoksaode, bodarang na·song, ine nikronga public-koba. Da·ora joborjosti dakko dokatenga. Da·o jeba ong·china, da·o uni ortode, salengba NPP-nan ka·onganajokona. Salengba JNF NPP-nan ka·onganajokona. Public-rangna jajapilengjok. Uni gimin hai A·chik a·songni manderang da·alo maina jajana. Ia election Congress, BJP, NPP, UDP election ong·ja. Jat PA Sangmani agangimin gita jat gimikni election ong·a. Maina gita namen experience ong·gipa MP ong·a. Union Minister ong·aha, PA Sangmani de·met. Parliament noksa nokbako uigipa, Prime Minister baksa agangrikgipa. A·songna kaket ong·e, ma·gipa ong·e, da·alo an·chingna dangdika. Maming dak dake donggijagipa ma·gipa ong·a. Meghalaya a·dokni, Meghalaya a·dok ma·gipa rangchiko, me·chikchiko jatchichangipa jatrang ong·a, Garo, Khasi. Uni gimin Meghalaya a·dokni ma·gipa sakgni, Madam Agatha K Sangma aro Dr. Ampareen Lyngdohko Meghalaya MP ong·e ia bilsio watatna gita ia jatgni da·alo ku·mongenga. Uni gimin Khasi Hills-o dongenggipa A·chik skarangkoba na·simang mol·molatna gita sikenga, uni gimin na·simang uarangkoba didiatpachina mol·molatna gita sika, aro bon·kame angni mol·molani da·alo. Da·alo, ripengrang, ia MP election-o, A·chik a·songni manderang, North Garo Hills-ni manderang, na·simang bilding bildang ong·ode, Conrad Sangma baksa ku·mongjaode, VPP-rang, Ardent Basaiawmoit, jean an·chingko nidikenga, jean an·chingko salona kamko ka·enga, uamangna do·gachol oe on·na gita ong·gen ne. Uni gimin jatna ka·saaniko, chima a·palni dedrangko, ma·gipa pagipa sakantiko, chadamberang sakantiko, na·simangko didiatna sika, na·simang hai changsatai, A·chik jatni mikkim rasongko rikangkuna, na·simang jat gimikko re·diltaibo, ine anga da·alo ku·monge donangna gita sikenga. Unode na·simangni gamchatbegipa vote-ko, 19 tariko, ki·tapni noksa sikdepe, ku·nan baksa, gipinrangkoba didichina, aro Nokgipa Isolo bi·pabo, mai dakode A·chik a·song tom·tomanggen, sildorgen, Shillong songjinmao, Meghalaya a·dokko tom·toman mikkangchi ong·anggen. Chakchike knatomanina mitelbejok, A·chik a·song tangbangchina, NPP tangbangchina, Nokgipa Isol patichina, pilakkon mitela.